ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਇਓ ਨਹੀਂ, ਜਨਮ ਅਕਾਰਥ ਕੀਨਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਸਾਰੰਗ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਜੋ ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਦ ਉਸੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪਾਠ ਤੇ ਫਿਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਬੰਸ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਿਸ਼ਟੀਕ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਰਾਗ ਸਾਰੰਗ ਮਹਿਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਕਹਾਂ ਮਨ ਬਿਖਿਆ ਸਿਉ ਲਪਟਾਹੀ, ਜਾਂ ਜਗ ਮੈਂ ਕੋ ਰਹਿ ਨ ਪਾਵੈ, ਇੱਕ ਆਵਹਿ ਇੱਕ ਜਾਹੀ। ਰਹਾਉ ਕਾ ਕੋ ਤਨ ਤਨ ਸੰਪਦ ਕਾ ਕੀ, ਕਾਸਿਓ ਨਿਹੋ ਲਗਾਹੀ। ਜੋ ਦਿਸੇ ਸੋ ਸਗਲ ਬਨਾਸੇ, ਜਿਉ ਬਾਦਰ ਕੀ ਸ਼ਾਹੀ। ਤਜ ਅਭਮਾਨ ਸ਼ਰਨ ਸੰਤਨ ਗਹੋ, ਮੁਕਤ ਹੋਇ ਛਿਨ ਮਾਹੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਵੰਤ ਭਜਨ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਸੁਪਨੇ ਪੀ ਨਾਹੀ। Pronunciation direction. Words with bindi. Bindi said, kaha, hai upar, kane upar bindi, siyon, ude upar bindi, laptahi, hai upar bindi, awahe, hai upar bindi, jahi, hai ਨਾਲ bindi, lagahi, hai ਨਾਲ bindi, ਜਿਉਂ ਉੜੇ ਨਾਲ ਬਿੰਦੀ ਹੋਏ, ਹਾਇ ਨਾਲ ਬਿੰਦੀ, ਮਾਹੀ, ਹਾਇ ਨਾਲ ਬਿੰਦੀ, ਨਾਹੀ, ਹਾਇ ਨਾਲ ਬਿੰਦੀ। Word meanings: ਪਦਾਰਥ, ਕਹਾਂ, ਕਿਉਂ, why, ਮਨ, ਹੈ ਮਨ, O mind, ਵਿਖਿਆ ਸਿਉਂ, ਮਾਇਆ ਨਾਲ, attached to the word apply mammon, ਲਪਟਾ ਹੈ, ਚੰਬੜਦਾ ਹੈ, clinging on to it। ਜਾਂ ਜਗ ਮੈਂ, ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ, in this world, ਰਹਿਣ, ਠਹਿਰਨਾ, ਟਿਕਾਣਾ, to stay, place। ਇੱਕ ਆਵੇ, ਕਈ ਆਉਂਦੇ ਜੰਮਦੇ ਹਨ, some come are born, ਇੱਕ ਜਾਏ, ਕਈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਪਰ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, some go meaning they die। ਰਹਾਉ ਕਾਂ ਕੋ, ਕਿਸ ਦਾ, whose, ਸੰਪਤ ਸੰਪਤੀ, wealth। ਕਾਂ ਕੀ, ਕਿਸ ਦੀ, whose, ਧਨ ਪਦਾਰਥ, wealth again। ਕਾਂ ਸਿਉ, ਕਿਸ ਨਾਲ, with whom। ਨੇਹੋ ਪਿਆਰ, love। ਲਗਾਹੀ, ਤੂੰ ਲਗਾਉਂਦਾ ਹੈ, you attach yourself। ਸਗਲ ਸਾਰਾ, all। ਜਿਉਂ ਜਿਵੇਂ, like। ਬਾਦਰ ਕੀ ਛਾਏ, ਬੱਦਲ ਦੀ ਛਾਂ, the shadow of clouds। ਤਜ ਤਿਆਗ ਕੇ, giving up। ਅਭਮਾਨ ਅਹੰਕਾਰ, pride ego। ਗਹੋ ਪਕੜ, attach hold on to। ਮੁਕਤ ਹੋਏ, ਤੂੰ ਮੁਕਤ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ, you will be liberated। ਛਿਨ ਮਾਹੀ, ਇੱਕ ਛਿਨ ਵਿੱਚ, in 1 second। ਸੁਪਨੇ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ, in a dream। ਸਾਰੰਗ ਮਹਿਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਕਹਾਂ ਮਨ ਬਿਖਿਆ ਸਿਉ ਲਪਟਾਹੀ, ਜਾਂ ਜਗ ਮੈਂ ਕੋ ਰਹਿ ਨ ਪਾਵੇ, ਇੱਕ ਆਵਹਿ ਇੱਕ ਜਾਹੀ। ਹੇ ਮਨ, ਮਾਇਆ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਚੰਬੜਦਾ ਹੈ? O mind, why do you attach yourself to mammon? ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਦਾ ਲਈ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਈ ਜੰਮਦੇ ਹਨ, ਕਈ ਮਰਦੇ ਹਨ, ਆਵਾਜਾਈ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਰਹਾਉ no one in this world stays forever, some come and some go, some are born, some die, so don't cling on to this world, it's not permanent। ਕਾਂ ਕੋ ਤਨ ਤਨ ਸੰਪਦ ਕਾ ਕੀ, ਕਾਂਸਿਓ ਨਿਹੋ ਲਗਾਹੀ। ਜੋ ਦਿਸੇ ਸੋ ਸਗਲ ਬਨਾਸੇ, ਜਿਉ ਬਾਦਰ ਕੀ ਸ਼ਾਹੀ। ਹੇ ਮਨ, ਕਿਸ ਦਾ ਸੀਰ ਤੇ ਦੌਲਤ ਹੈ, ਕਿਸ ਦੀ ਸੰਪਤੀ ਸਮੱਗਰੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਨਾਲ ਤੂੰ ਪਿਆਰ ਲਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੋ ਜੇ ਕੁਝ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਨਾਸਵੰਤ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬੱਦਲ ਦੀ ਛਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। O mind, whose body, whose wealth is this, whose land and other things is this? Who are you attaching your love to? Whatever you see is perishable, just like the shadow of the clouds, perishable, it will perish away। ਤਜ ਅਭਮਾਨ ਸ਼ਰਨ ਸੰਤਨ ਗਹੋ, ਮੁਕਤ ਹੋਇ ਛਿਨ ਮਾਹੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਵੰਤ ਭਜਨ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਸੁਪਨੇ ਵੀ ਨਾਹੀ। ਹੇ ਮਨ, ਤੂੰ ਓਂਕਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਫੜ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਛਿਨ ਵਿੱਚ ਮੁਕਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। O mind, remove your pride and ego and seek the sanctuary of the saints, the truly saints। This way you will be able to break the fetters, the chains of Maya, and be liberated। ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੇ ਮਨ, ਯਾਦ ਰੱਖ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸੁੱਖ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। Seven Nanak is saying that, O mind, remember this, without the meditation of the name of Supreme Lord Vaheguru, you will not get any peace, happiness, even in a dream। So that was again Harbans Singh's translation। Summary:
ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ ਮਨ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਮਾਇਆ ਤੇ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਚਿੰਬੜਿਆ ਪਿਆ ਹੈ। In this ਸ਼ਬਦ the mind is being given the lesson, been taught that it should not attach to maya, mammon, worldly things and sinful ways. ਧਨ ਧਨ ਤੇ ਹੋਰ ਸੰਪਤੀ ਜੋ ਵੀ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ। Your body, your money and your wealth and other things, property and everything, they will not go with you. It's not, ਇਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੀਤ ਲਾਉਣੀ ਵਿਅਰਥ ਹੈ। Don't touch your mind to these. ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਨਾਸ਼ਵੰਤ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਤੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰ। Everything in this world is perishable. And because of that, you should touch your mind with the meditation of the name of Supreme Lord Vaheguru. Once again, everyone sings beyond this shabd. Now we go to Gurbani Explorer up and look at the scholars there, like Shivadarat, Brother Sahib Singh Ji, Sardar Manohar Singh Ji, and Bhai Something Ji Khalsa. Sarang Mahla Nama Kaha Man Bikya Syon Lapatahi. Hey meri jinde tu papa naal kyun chimmaddi hai? Oh my soul, why cling thou with sins? Kaha kyun man, hey man bikya maya ਸਿਉਂ ਨਾਲ ਲਪਟਾ ਹੀ ਚੰਬੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹੇ ਮਨ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਮਾਇਆ ਨਾਲ ਹੀ ਚੰਬੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਓ ਮੋਰਟਲ, ਵਾਈ ਆਰ ਯੂ engrossed in corruption? ਜਾਂ ਜਗ ਮੇ ਕੋ ਰਹਿ ਨਾ ਪਾਵੈ, ਇੱਕ ਆਵੈ ਇੱਕ ਜਾਹੀ ਰਹਾਓ। ਇਸ ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਠਹਿਰਨਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਇੱਕ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। In this world no one is allowed to stay, one comes and another goes. ਜਾਂ ਜਗ ਮੇ, ਇਸ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਹੁਵਚਨ, ਆਵੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਜੰਮਦੇ ਹਨ, ਜਾ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਮਰਦੇ ਹਨ। ਵੇਖ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਲਈ ਕੋਈ ਵੀ ਟਿਕਿਆ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਅਨੇਕਾਂ ਜੰਮਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਮਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। No one is allowed to remain in this world, one comes and another departs. ਕਾਂ ਕੋ ਤਨ ਤਨ ਸੰਪਤ ਕਾ ਕੀ, ਕਾਸਿਓ ਨਿਹੋ ਲਗਾਈ। ਕਿਸ ਦਾ ਸਰੀਰ ਤੇ ਦੌਲਤ ਹੈ, ਕਿਸ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਣੀ ਪਿਰਹੜੀ ਪਾਵੇ। Who has body and wealth, who has property, with whom should one cultivate love? ਕਾਂ ਕੋ ਕਿਸ ਦਾ ਸੰਪਤ ਮਾਇਆ, ਕਾਂ ਸਿਉ ਕਿਸ ਨਾਲ ਨਿਹੋ ਪਿਆਰ ਲਗਾ ਹੀ ਤੂੰ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਮਨ ਵੇਖ ਸਦਾ ਲਈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸੀਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਧਨ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਮਾਇਆ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਿਸ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਬਣਾਏ ਬੈਠਾ ਹੈ। Who has a body, who has wealth and property, with whom should we fall in love? ਜੋ ਦਿਸੇ ਸੋ ਸਗਲ ਬਨਾਸੇ, ਜਿਉਂ ਬਾਦਰ ਕੀ ਸ਼ਾਹੀ। ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਵੀ ਦਿਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਮੂਹ ਬੱਦਲ ਦੀ ਛਾਂ ਦੀ ਮਨੰਦ ਅਲੋਪ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। Whatever comes to view, that all should pass away like the shade of cloud, shadow of a cloud. ਸਗਲ ਸਾਰਾ ਬਿਨਾਸੇ, ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਣ ਵਾਲਾ। ਬਾਦਲ ਬੱਦਲ, ਸ਼ਾਹੀ ਛਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਦਲਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਹੈ, ਤਿਵੇਂ ਜੋ ਕੁਝ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਭ ਨਾਸ਼ਵੰਤ ਹੈ। Whatever is seen shall all disappear like the shade of a passing cloud. ਰਾਜ ਅਵਮਾਨ ਸ਼ਰਨ ਸੰਤਨ ਗਹੋ, ਮੁਕਤ ਹੋਏ ਛਿਨ ਮਾਹੀ। ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਹੰਗਤਾ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਪਨਾਹ ਪਕੜ ਅਤੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮੋਹਤ ਵਿੱਚ ਮੁਕਤ ਹੋ ਜਾਵੇਂਗਾ। Abandon thy ego, grasp the protection of the saints, and thou shalt be emancipated in a moment. ਤਜ ਛੱਡ, ਗਹੋ ਫੜ, ਹੋਏ ਤੂੰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹੇ ਮਨ ਹੰਕਾਰ ਛੱਡ ਤੇ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਫੜ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਛਿਨ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਤੰਤਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। Abandon egotism and grasp the sanctuary of the saints, you shall be liberated in an instant. ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਵੰਤ ਭਜਨ ਬਿਨ ਸੁਖ ਸੁਪਨੇ ਪੀ ਨਾਹੀ। ਹੇ ਗੋਲੇ ਨਾਨਕ, ਸਵਾਮੀ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਬਗੈਰ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਰਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। O slave Nanak, without the Lord's meditation there is no peace even in a dream. ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ। ਹੇ ਦਾਸ ਨਾਨਕ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭਜਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਦੇ ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। O servant Nanak, without meditating and vibrating on the Lord God, there is no peace even in dreams. So that was Gurbani for scholars in that. Now we go to Principal Gurmukh Singh Ji for his English translation. ਸਾਰਿੰਗ ਮਹਲਾ ਨਾਮਾ, ਕਾਹਾ ਮਨ ਬਿਖਿਆ ਸਿਉ ਲਪਟਾਹੀ। ਜਾਂ ਜਗ ਮੇਂ ਕੋ ਰਹਿ ਨ ਪਾਵੈ, ਇੱਕ ਆਵੈ ਇੱਕ ਜਾਹੀ ਰਹਾਓ। O man, why are you so much in love with this material world, when you know that no one could stay here forever? ਕਾਂ ਕੋ ਤਨ ਤਨ ਸੰਪਦ ਕਾਂ ਕੀ, ਕਾਂ ਸਿਉ ਨਿਹੋ ਲਗਾਹੀ। ਜੋ ਦਿਸੇ ਸੋ ਸਗਲ ਬਨਾਸੇ, ਜਿਉ ਬਾਦਰ ਕੀ ਸ਼ਾਹੀ। Oh dear, look, your body, your wealth and other prosperity are going to last forever. Why are you so much in love with them? The visible world is like the shifting shade of the clouds. Raj avaman sharan santan gaho, mukta hoye chin mahi.
Jan Nanak Bhagwant Bhajan Bena Sukh Supne Pi Nahi. Oh dear, drop your ego and seek the shelter of the holy saints so that you could be redeemed. Nanak, oh dear, you would not be able to have any comfort even in your dream unless you go in for Naam Simran. So that's Principal Gurmukh's translation. Please do read these translations for yourselves. Enlighten the mind with the Guru's words, the divine knowledge, and you will feel the uplifting that Gurwani knowledge gives you. Become humble, become sweet, raise your moral character, and with Guru's blessings, may we all succeed in our journey of life. My sincere thanks to all the scholars. My thanks to Gurvani Quora app developers. Thanks to Sigmund Club who's imperially used in this video. Please forgive me for the many mistakes I have made in this video. Bol Jugdi Khema, Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh.